आं pura miya ko thuimuktir thanya ko mane o channel je nai tongne borok rok nang jotono ang koijago ani nukhung rok no kisa norok যে থাংমানি হেল্প রক্তনা Tipra hastigo miya haikaba fasal ni simi kering thayo watai nok par phaimani ba lukurok belakina bialo klaimani nukjaka nok haikaba rubber bulung bainai rang aji samani tongmani nok thutai rok jotono bai kromar nukjaka astini kering thayo oba haikino fasalni honi damcha tamhai jarawo long trai beli koram sara bisini punobason kamiobo nok baimani teremani tai rubber bufang rok bulung rok bai khrobaimani mangpli kache fekya nainadi botike nobarwati kisisa wamabaino tipra hastini tipra sarang itali khawo botui ako jokotor kalai fekya लामचोको सिरांसाति हाबानकनि बखाक्ते जों तिनि फाइ सफायजाक लंथ्राइ बेलिनि मनु ब्लक बाय खबजाक कान्जनछरा बिसिनि पुर्नबासन रुवाजाक गामियाव फाइ सफायजाक जों जतनो साइमानुजा मिया तिप्रा हास्टेव सापुंनो वाति फाइमानि बिलाइखनो गोबांमा नकनि अंखरलाइमाया आंगै तंलाइमानि ओ मियानि सालनि जरावनो बरंनो अजागाव किसासो बुंनो आमचायो बिलाइखनो वाति नकबार किजा फाइमा बायनो ब्रंनि यांगो बिलाइखनो खतिं बायखा जों खोनापायगा जागा बाक्सानि बा वाइ बुहां बायबायखा बाक्सानि बा राबाद निजिनि नुखुं जालगै तंमानि राबाद बागान बति सवय ओ राबाद बागान राबाद बुहां रक बाय थांबायजा नरो नुगै तेकेसा जागा सिम कमां जाजानाय नुफायका तामनेके बमिया हपुं मा थलालिया बिनि नुखुं बसाबतै जतनो बुनि नगो थांगैसे मा थलाय जासिउ तामनिगाके मिया वातै न बारकिजा सक फाइमा बायनो ब्रंनि ओन जे नक अंगो तीन खुगुइ बुहां रक बंनि साकाव न बारबाय बाय फायै बंनि तीन साकाव कलाय फाइमानि बाय बरक मिया थुइमालायलिया जों तरक ओ जे नुखुंनि बरबाय बक सालायनाय ताय यांगो तरक मांब्लिति सेने कोयनाय ब्रंनि ओ जे नुखुं खुगुइतलां मानि बसं सराय सराय किजा सक फुनुनानि जाय तंनाय जों नरो नुगुइ मांगना यांगो मिया बरं ओ जागाव म पुरा साकाव म स्लिननि जाक नुखुं अलरेडि तलां थांबायका बरंनि तीन खुगुइ यांगो तुइरो कलायबायका बरक मिया मा थलायलिया नरो नुगुइ मांगना यांगो ताकफानो तंखु मांब्लिति सेने कोयना आं यांगो किजा सक यांगनि मांब्लिनो नानान बागे बिलाइखनैगो हारक मियाव मालिक बाय हायकाबार अजनि जे नक फांबाय कक थाइजा थाइनै सोंनायनाय दारा निन मुंखिजा सागारि ani bumung halai jorna mohon tripura जना मोहन नों गामिनि मुंखाय purnabasan पुनबासन जेबोसे फेमिलि रक दंमोन इयो जों जगनफोराव जों to chini ro 200 परिवार family dong aro अच्छा अच्छा मिया कयटा दिगिओ नंगो जागाव फायका अंगो नकबार miya 8 digi ro nabar phaikana aro हरनि honni hinkai अच्छा 8 digi nabar phaikana kai जों thui tongta thui tong kai kherang rok kokha hinkai ani taisa ko karini boot rok piyawi thangka hinkai nukhung rok pura mane bufang rok kalaye bai thangka ta ko pura ses obostha thuimaya ta buini thanise thangai rok mathuta hinkai mane hinkai ang chini sat 48 nong korom sarani chini sat ang request khayo ko chini sat emlen poltang खोनाय मांखा जे राबाद बागानाव बायका निनिले राबाद ani rabar bo baikar pura rabat mane 2-3 tarok bai thangka ta hinkai ang pura miya ko thuimuktir thanya ko onek kubang mana ang phone keka ko sambadini number ong ang khus keka ta hinkai ko chini sat ang to buna emne bini onek channel nayo ang ko chini sat ko SDPO ko telemurani hinkai buno horphone keka ang sat an kisa sambadini number ridi manano hinkai borok hinkai sawo ang to telemura ang tongo hinkai ang rui maya hinkai chini ayang hinkai tongon sago hinkai ang pura thuimuktir thanya ta buini thani ang jesa ani nuk hamya pana tongtho haipana ang buini thani hinkai ang thuimuktir thanya miya bahike ani nukhung rok tamongkha mane emon jang thuimuktir thanya ang kata hinkai ang mane o channel je nai tongne borok rok nang jotono ang koijago ani nukhung rok no kisa norok जे थांमानि हेल्प रक्तना अच्छा नि राबाद बागाननि राबाद बुफांले कयटा बायखना rabar bufang to emne 2 ta rok bai thangka ani
দুইটা তিন পঞ্চায়েতনি বড় রবে কক রব মা সালাইখান পঞ্চায়েতনি borok bai tano kok ma salaiya তাকো মা সায়া mhm আচ্ছা নর নগু মাংখানা লুকুরক bo bilai kheno khamjak tamni ke bo jagao thangnai o je bini birman kothmano thangai bo sabno khnarewi kisachuk chuba chu hai ka ba bini nukhung chukjai ang toman no bahike tise mano nugui mangkhana tebo sung o amchaya phainu phaijak rabat bufang robo bai baijak kwak baijak lukurok sungno o jaga phaimani jotono sungno kisachuk chini rabat bagan robo naithani hini borok koima bai sungte bo truk truk ke lukurok bai bo kok salaine rabat bagan rogo thangai borok bai kok salai sung nongni buskang mangpligo o je yangni bongni o je kamiwo bosok jorote miani jorao miani salni jorao bosok jorote khoti haya ka ba bongni nosto rong kha manei omono sungcheri nai ti sanan bagino phai sok baijak nai tongde chini sang sati oi tongja mani tungta mia phurokai horo ata someyo wate nobar wai tongkha kai ba wai se nokung no khogbai telen thangka tabok tongani sisung bialong tongkha buini nugu se mathu sung mia horo nong nokni nogo se thimani ya mia mane nong nokni ngo tin robo khugi tanglan jakata joto no khogbai ka mia horo ata someyo mo bo kami ko mo hinke kan punamba sampara puno basum parana nor nugui mangkhana lukurok bo bong nukhungo bo nukhungro bai thangbaijak tamni ke bo jaga tini bini bufangno phai nukhaima punga je chiri abono mia bong yango watui no kwbangma ke phaimani bai bong yang nukhungo nogni nukhung rok bo borok khugi talangjakmani bai bini rabat bufang rok bora bai khani bo tini punga je phaiman bai no bo nuk phaika nor nuk mangkhana chini mangblin bwkhakti bufang koto koto bilai khano sebai kalang thangjaka tini phangsa khana phangsa ke thigengai phangbose si tongnai chinte prasa rone chukjai ya nukhungo chaya karei nungya karei borok tini kaina lai jamane o bai tigi nukhung chalogoi tongnai jamani nukhung go bwsabati rono phwrwngui ton jamani obosai tini sebai kalang jakai sung phai sofaimani borok bilai kheno khakamlaijak sungno saikhanarika sungbo o amchayo tebo jagao krung krung thayono borokni haino subaijak tebo kubang nobar wati phaimani bai o je man ei rabat bufangno wati nobar bai kwagoi nosto ong thamaika tak borokni bilai khano khamlaijak borok o baise rang puisa ajilai tonglaijakmani phalaioi bini bwsabati rono kisasuk bini bwsabati rono kisasuk omo baise lekha pora rok phwrwnglaioi hostel rogo toni rijakmani mo bufang bai hayakaba rabat bufang bai borok nukhung chalogoi tonglaijakmani o bufangno mia horni 8ta somoyo watui nobar phaima bai kisasuk watui nobar phaima bai jotono sebai kalang thangjakmai sung malik bai bo kok salainani kisasuk chai tongnai boro jaga tini phungni koita somoyo phaiye o bini bufang rabat bufang rok bai kalangkha bai phaijak nukha bo obotui rok kisasuk bai nini mung kisa sagari sitarani sitarani acha nung koita digi rogo phungni o jagao nini rabat bufang bai mani nukphaika emani soitaro nung phaika koita rogo acha nung rabat bati sonan hini phaimani da naki tam khai khakawi phaimani o bagan ani to rabar bagan tong ka besi bu bangya emani saikan songano hai buno baidi bai kha nosto deong kha hinai ang nainan phaita nungse baijak nungkhang tar mane nung mia nung yango wati nobar phaimani bangmani bagoi nung bwkhati ki angai nini bagano nini rabat da bai khane nainan ma phaikata mia thikno bai phaijak nuk phaikata na mia tik na ang wati nobar wakha hinkai mia horo apang hoika hinkai soita somoyo nai phikata ani rabar bafang rok de nosto ongkha kudi kuk phai thangka hinai nai phimani thikno nung phaikang phongo koita rok bai khana nini ajak nini baganni emani tinta rok bai thangka nambi ko norok bu nungya diba koto koto waise koto maro koi bosor romyo rai tongmani abo emani 2-3 bosor rajak khana Bilekino koktuma kaham hasini lukurangni bagai khunjukai kisa jora roi khnawi najabadi ketaw jorani kaham shabduk mangduk naimung tuyei klinik tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo
mong aragya da complete homeo health solution latest technique tei technology by khe kaham shak najadi mano aragya da complete homeo health solution no romdi kaham ke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srairogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal no khobi dal bidal bemugrongni kaham ke shak najadi mano abno karibo kifek mani bai chawi jingjalo klai tongnai ro shak hamna musung kahangke aragya da complete homeo health solution by kurungi mano nikuma badar tolilen RMS Chomni Krishnanagar Agartala Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir